Võte üks. Startisime Pandlandiast. Auto on siitaks asju täis. Sest järvekes ei üssju. Tulevad hiljem. No, seda üldse pole rääkinud, kuidas Aisso oma asjad kaasa võtab. Aga nad kõik pidid pool kuus hakkama sõitma ju. Kell ongi pool kuus. Okei, okay. Siis nüüd võib helistada. Kui järveka pool kuus ei tähenda tavamõistes pool kuus, siis tähendab pool kaheksa. Praegu oleks juba äärevalt loonud, et me ei saa üle põllu teise tänapäeva off-roadi teha. Aga ei ole. Ei. Ei saa siin bussidega, kuna te peame no, ikka sõima. Saame juba hoopis kiirus katset. Peame ringi sõitma. Off-road ei saa, ma panen kaamera ära praegu. Vremenne sisse, aga mis ei Vremenne jah. Teine päev, peale üssi on kõigil sit olla. Mul ka üks silm pilgub, aga jada midagi. Õhtul filmimisen ei jõudnud meie saarekest. Võta pandla ette, kus on, panna, kus sa leidsid näita järvete ka. Esimene rõõm Valgevenes, õlumaga 20 000 rubla. Kõrval on Valgevene pulm. Esimene öö Valgevenes, 270 000 rubla öö inimene. Palju see eurodest teeb, täpselt ei oska arvatagi. Mikko arvas, et 15 eurot. No ei sõida homme, jah? Mina pean sõitma. Meie jaoks tehti eraldi grillimiseks lõke. Avati meile grillmajakene. Soslõtsnaja. Grill nimi on vene keeles mangaal. Ei saa kohta, jah. Noh, saarlane. Valu kohe üle ei saa kohta. Tahad oma tänasest päevast rääkida ka või? Jah, just seal pitsid siia tooksid üks väga tore päeva. Et hakkame vaja nagu normi minema. Piiri peal oli küll natuke jebimist nende ohoodega. Poedaga kuidas läks? Kuidas? Poedaga kuidas läks sul? No, poedaga oli ka hästi. Ais leidis ka koduseid tooteid meil siit, et Tallinskaja. No ja kus me nüüd siis oleme? Kuhet seda tead. Valgevenes, äkki. Turbaasa. Valgevene Russalkad järve ääres. Ta ise maksta, ma arvan ka. Ega ta tühi tea ka. Juba hea, ta oli 9. tööl 11. tuleb ja ründa, aga oli reiki reiski. No väikseid on palju igal juhul. Siin on sellest lahe, siin vaatad, kui vette lased peha, kui siis näed täpselt, mis ta teeb sellega. Mängitele. Siit see sulla raha ei annagi üldse ju välja. Ei anna. See on nüüd ta... See on ainult kordi, sa oled neid maksid teha siin. Maksid teha, jah, jah. See mulle ei kõlba. Keegi
No räägi siis ära, Ingelt, mis sa ossid? Selleks, et ma unustasin täiesti mõtetu vidi, nagu mikro SD kaardi ülemineku. Unustasin koju. Pidin ostma sellise hinnaga mikro SD kaardi, kus on üleminek kaasas. 76 800. Aga mõtles nüüd selle järgi, et arvutades eurodesse, siis asja arvast mingi 3 euri. Aga ikka on kahju. 78 000 läks praegu. Kahju on sellest. Ega me täna kõrgele loobunud, et see siis ütleme nüüd please wait. Võtame ruskama, see on sellest ka aru. Pandal hakkab kätte jõudma rõõmu hetk, ta saab miljonäriks. Võtse anna nits nõh bez tšeka. No võtame tšeki ka siis. Drugaja summa. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 miljonit võtan välja. Võõdad. Nüüd seda ei vaidle vastu, kui et tahad 2 miljonit, siis võta. 200 000. Nii, sain raha. Võtta paneb sulle tšekki. Jah, sain jätama 2 miljonit. Mis on rekonstrueeritud linnapea meil Levitaanuse initsiatiivil. Jah. Midagi ei saa aru, mis kirjutatud on. Küsimuse peale, kus sai Truiasse juudi kalmistu, ei osanud väga vana mees öelda, et ütlesid isegi tema isa ei tea. Aga need siin on peatänaväärs on vanad juudi poeg siis, mis sõja ajal pihta ei saanud. Peaaegu uus piimaauto. Borisov Stone, Borisovi kivi. Aastast 12. sajandit mingi mälestus. Mis on mida raabed, et ta...
leidis keele, pumpab keelelt infot välja. Hirve pull. Kui on valikus, kas... Ja Trista on 300 liitrit. Ruda, ma maksan selle kanistri kohe kinni sulle. Vaata, pärast sekki peaks. Vaata, siit ei mõni valiki toosi siis. Ma ei tohi. See kanister, mul kulub see kodus alati ära. Kui see kanister ei maksta. Välja lülitatud, välis võrgu toide. Ma lülikab ka tühid. Mul ka kurandab. Kurandab, ma tean, kurandab. Läbirääkimised. Ei, no, asja selles lihtsalt, et muud ei olegi midagi, aga seal midagi sitaga ei juhtu, aga kuradi raiskab lihtsalt terve päeva ära lõpuks mingis mõtetute vendadega vaieldus. Ja siis ta näeme lõpuks mingi Lenini kuju, kui näeme. Ja tuleb see Narjaad, eks ole, Narjaad on ju noored nokad, kuradi 18-20 aastat. Mingi seersant on ka, kes võibolla kuradi üldse ei viitsi midagi. No tulid mingid, no tema, no lähme siis hakkama vaidema. Mis see seal torgib tõesti? Kus sõidame siis? Pidevskis on. Pidevskis. Parem kui kuskil... Kurgan družbe. A družbe nihuja nie bola, korek. Kiiri ja ei ole tähtis, aga... Как светы колесики, грош цена.
just arvas, et meil on kirikutee jälle. Aga see on ikka puhta asfalt võrdles kirikuteega. Мне глаза твои что-то сказали, и от этого стало жарко. За окном непогода и ветер, мне тепло, если рядом ты рядом. Не счастливи меня, поверьте, под ласкающим нежный... Ни, Мико, mis juhtus täna? Sittagi pole juhtunud. Kõik on nii hästi, et sittagi... ei, on ikka. Meid oleks vangi pandud. Aga me saime õigel ajal sääret teha. Tahtsime minna Družba Kurganni vaatama. A Družba Nihuja? Nihuja. Nikakova Družba. Aga õnneks küsisime ennem mingite külavahetaatide käest. Ja need arvasid, et teil oleks parem siit jalga lasta. Muidugi peale seda, kui ta oli käinud helistamas ja küsimas, et kas me saaksime seda Kurganni minna vaatama. Tuli ta tagasi, ütles, et mehed teil oleks õigem siit jalga lasta, sest korrapidaja juba sõitis välja. Mitte midagi ei juhtunud. Jälle hea. Sama nagu sul. Keegi tuleb, vaata. Tšau. Näe, see on täna kõige selline... Täna on kõige parem osa, kuul sõitis meist. Vabanda just korraks. Täna oli kõige parem osa, et kuul sõitis mööda ja kummi paatli katused. Aga üldiselt me jääme igale pool hiljaks. Veerand tundi oleks saanud peenelt üle Läti piiri või selle üle Valgevene piiri Läti poole pealt, aga jääme 5 minutit hiljaks. Siis me jääme, kus me veel hiljaks jääme? Mingi asja veel. Kohvikus jääme hiljaks. Oleks süüa peaaegu saanud. Siis meil on see, et laagrisse jääme hiljaks, hakkas vihma sadama. Aga meil oli järvekaga hea plaan, et seal oli tee ääres üks küla, kus laenutati hobused. Ja mõtlesime, et võtame sealt, et no mis mitte, no, et mis see hobune siis ööpäevaks ikka võiks maksta. Et paneme üsnalt laagrisse, las sööb rohtu või midagi. Ja siis me võtsime, võtaks jälgi mingi lehma ka juurde hoopis, et siis on seltsis segasem, aga need peavad erinevast soost olema, et läheks seal põrutamiseks selle, perutamiseks. Ja siis, aga siis me ei võtnud hea, et ei võt, sest et vihma saast järve öö ja kus see vaane loom oleks olnud, siis on niimoodi. Hobune oleks märjaks saanud. Ja meil hobuse kuivatamise asju poolt kaasas, et siis me ei saanudki... Ei hakkanud loomi seal narrima. Ja. Aga jah, täna meil jah, siin oleks saanud peaaegu piiritsoonis. Alguses me võtsime, et meiega tehti nalja, sest et need onud, kes seal meid nagu õpetasid ja aitasid, et edasi tohiks sõita, need olid ise vähe napsused ja üks mees üle 3 minuti püsti seisund kohe pidi kükitama. Et ilmselt olid säärelihased väga väsinud. Need olid panedellid. Ja siis, aga petsid meil poolpudelit viine välja, et mis on tarugi, mina võtsin, et see on kõige peenem värk, mis üldse, kuidas üldse saab üks viinapudel välja petetud, et sõida piiritsooni ja tulevad venad välja ja ütlevad sulle, et siit ei tohi minna ja nii ongi hästi, aga siis tuli välja, et pärast sõitsid piiri peal auto meile järgi ja ikkagi olekski nagu olnud mingit küsimist, aga õnneks olid viisakad poisid ja ei olnud häda, et saime sealt ilusti tulema ja kõik oli hästi. Aga täna jõudsime juba kell 3 järve äärde, et nüüd ei julge vaia maasse lühi. Kell pole 3 veel saanud. Lõunadki söönud ja juba meil on ööma ja olemas. Restoranis pole käinud. Kõik on paigast ära meil täna. Ei ole üldse lihtne. Suht raske elu on siin Valgevenes, ma vaatan. Me lihtsalt õpime vigad. Pimedaks läheb niimoodi, et ei saa aru, et võibolla vahest läheb kell 3 pimedaks, vahest läheb kell 6 pimedaks. Me lihtsalt õpime vigadest, et me ei julge enam hilineda kuskile. Varakult kohal igal pool. Võidaks järv, võidaks kinni panna. Sanitaartund, lastakse tühjaks, tulevad külamed korrad kallad välja ja me jääme ikka pika näpuga sinna. Saaran lubas täna võtta siit 2 ahvenat ja 6 augi, nii et meil ilmselt ilma aega ostsime seda peenikest vorsti, mis seal sügav külmutatud oli.
paljud kinni, et siia jääbki rääkida. Nii, need on saarlase jalad. Siit hakkab saarlast kooruma. Naksti saarlane käes. Hoppa, automaatselt. Nii. No, mis teile juhtus nüüd? Mina ei tea. Kõik kordavad, et liiga vära leidsi mõõma, aga ma arvan, et täitsa normaalne aeg. Saab vähemalt valges telgi üles. Asso? Pikemalt ei oskagi midagi lisada ja siin üks plandi peale paisse, mis enne märgi ikka seal. Aga kohe tuleb mootorratoriir tagasi, et äkki on midagi veel paremat leidnud. Et paistab vaatama. Aga ilm hakkab juba lubama vaata. Vist ei hakka sadama. Ei saa kõrta. Offroadi esimene etapp oli ka ära ja päris libe. Ähkimist on kuulda. Mis seal toimub siis nüüd? Mootorrattur just pidi pikali käima peagi välja. On ta teil kogu aeg pikali või? Ei, no päris kogu aeg ei ole, ühe korra tal joppus. Aga noh, eks ta ise tuleb ja räägib täpselt, mis ta nägi. Selge. Saame selle, milles keelt siis küsidle paissi. See suur järv. Seal on puhas see roog ainult, sealt saaks panna telki küll, aga see on ikka mõtet täiesti põllu peal. Noh, see. Ja siis seal taga on veemigu järgi. Või noh, selles suhtes ma ei tea, kas see oli selle osa või olda, aga minu arust. Seal on nagu see kalapüügi koha pealt, et ta võib olla nõks parem, et noh, 60 meetrit on see, kus saaks visata enam vähem lente. Aga noh, laagri koha poolest on, ma arvan, see on mõnusam. Ja noh, seal on nagu see, et ütleme nagu siin need puud on, et noh, siin nagu istub mõnuselt on ja otse vaatad siia järve ja seal on nagu siuke hästi tihe võsa, no siis saan nagu sinna rannaalale minna, siin 60 meetrit, kus saaks reaalselt lentsiliselt, et noh, ma arvan, et see koht on isegi mõnuselt. Kohel, kuulisite piiksus, jah? Kohel lendab mootorratas õhku, ei lennanud. No räägi nüüd, Ais, mis siin siia tõi ja miks sa siin oled ja mis juhtus üldse täna? Ei tea. Tea, ma olen segadus, ei tea, mis liikus raha isegi. Aha. Jäid võlgu kellegi või? Ikka. Tere maailma põlgu. On. Palju sul raha järgi on? Sitaks. On. Suured kopüürid. Üle milli. Üle kahe milli segan järgi, ma arvan. Üle kahe milli. Võibolla. Aga võime sõita sinna, kui tahad ise ka vaadata. Aga mis sa seal mäe otsust tulid alla ja olid natuke... Vintis. Tahtsid pikk...